Спасибо. Абаза ТВ, Гал ТВ, Гәдоуҭа ТВ, Гагра ТВ уажәшьҭарнахыс аусеицура иалагоит. Арҭ ателехәаԥшрақәа рыбжьара анапызҵаҩыз аиқәшаҳаҭра иазԥхьагәанаҭо рацәоуп. Аринахыс ажәабжьқәа рҳәаақәа ирҭагӡаны иаԥҵахоит есымчыбжьатәи араионтә жәабжьқәа рҭыжьымҭа. Уи еиднакылалоит Гали, Гәдоуҭеи, Гагреи рраионқәа рҟны амчыбжь иалагӡаны имҩаԥысыз, урҭ рекономикатә, рсоциалтә, рполитикатә ԥсҭазааратә зҳәо ахҭысқәа. Аиқәшаҳаҭраҟны изларбо ала, ателеканал Гәдоуҭа ТВ аредакциа Абаза ТВ ашҟа есшәахьа иаанашьҭлароуп амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысыз еиҳа хра злоу ахҭысқәа ирызку анҵамҭақәа. Гәдоуҭатәи ателехәаԥшра аиҳабы Лариса Ҷанԥҳа иазгәалҭеит, ас еиԥш иҟоу аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра аҭахны иҟоуижьҭеи акыр шааҵуаз. Ари сара хаҭала араион телехәаԥшра еиҳабык еиԥш сызԥшижьҭеи акыр ааҵуан. Уи гәахәароуп. Избан акәзар, ҳара араионқәа рҿы иҳамоуп ирацәаны ахҭысқәа, ажәлар ирбаша, ажәлар ираҳаша. Уи еиԥш алшара ҳауазар, уи ҳа ҳзыҳәан гәахәароуп. Излаҳалшо ала, ҳшәывагылоуп, ҳарҭгьы иаҳҭахуп ҳӡыргара, ҳус, иахьа ҳазҿу ажәлар ирбарц. Сгәы иаанагоит, араионқәа рҟынгьы хәыҷык илахҿыхып, хәыҷык рус дырхыџхыџып, даргьы рус иацклаԥшып. Анапызҵаҩыз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны ателехәаԥшрақәа еиҭнырыԥсахлалоит анҵамҭақәа, адырраҭарақәа, иара убас аиқәшаҳаҭра иалнаршоит аусзуҩцәа рыбжьара аԥышәеимдара. Аиқәшаҳаҭра макьана иҵегь аус адулатәуп, ҳәарада, аха даара уаргәырӷьоит уи ахьхацыркхаз ҳәа иҳәеит Гагратәи ателехәаԥшра аиҳабы Русҭан Канџьариа. Ҳара араион ателехәаԥшрақәагьы ҳхалагьы аимдара ҳалагар уигьы ԥырхагаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Даҽак абра, абри асоглашениаҿы иацҵатәыз ус, абри нас иаҳа ибзианы зҽалызкааз, поощрить или ма письмо зегьы абасшәа аинтересқәак ҟалар, нас иаҳа ажурналистцәа иаҳа еицлабны, даара ус бзиоуп ижәӡбыз, иҭабуп. Ателеканал Абаза ТВ аиҳабы Руслан Ҳашыг иазгәеиҭеит, еиуеиԥшым аҳәаанырцәтәи ателехәаԥшратә компаниақәеи дареи аиқәшаҳаҭрақәа шрыбжьоу, аус еицыруеижьҭеи акыр шыҵуа, аха Аԥсны араионқәа рҿы аус зуа рколлегацәеи дареи уажәоуп аиқәшаҳаҭра анрыбжьарҵаз. Иахьа нас економикатә ҭагылазаашьа, ацара-аара, араионқәа рҿы имҩаԥысуа ажәабжьқәа ҳара ҳаефир аҿы амаҷхара ҳазхәыцны, насгьы дара араион телехәаԥшрақәа рыҩнуҵаҟа аицлабра арҿиара хықәкыс иҟаҵаны, ирыдаагалеит абас еиԥш иҟоу аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Ҳажурналистикаҿы рзыҳәан, хымԥада, аицлабра инаҷыданы иаҭахуп аицхыраара, аицныҟәара, азеиԥш проблемақәа рықәыргылара. Араҟагьы иахьа иазгәаҳҭеит акадрқәа разыҟаҵара, аԥышәеимдара, уигьы шаҭаху, аамҭак азы студиак рҟынтәи, араион студиақәа рҟынтәи ҳара ҳахь апрактика еицахысыр, аԥышәеимдара еицымҩаԥыргар, уигьы дара рзгьы ҳара ҳзгьы иҳаҵанаҳәо рацәоуп. Ас еиԥш иҟоу аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра хҭыс бзиоуп Аԥсны ателехәаԥшра арҿиара аус аҿы. Уажәшьҭарнахыс Гали, Гәдоуҭеи, Гагреи рраионқәа рҟны имҩаԥысуа ахҭысқәа Аԥсны зегьы ирбартә еиԥш алшара ҟалоит.